responsabilite bras. Mat, bon, bec'h dezhi hein. Ha neuze, emaon o vont da gontañ deoc'h istor Anna hag enor ar familh. Ec'h en em gaout gant e 18 bloaz edo Anna, o ur verc'h mignon-tout, evel ur rozenn nevez digoret deus ar mintin, gant ur gurunenn blev frizet tro-dro d'he fenn hag ur rodelladenn bennak oc'h hejañ koant gant an avel war he zal. Hag ouzhpenn-se e oa korfet brav. Añfin, Ya, brav evidon. Abalamour oa roudig ha kuilh just er plasoù mat. Ur verc'h yaouank laouen-meurbet hag drant. Hag ouzhpenn-se he zud n'he doa ket da glemm tamm ebet diwar he fenn abalamour ma oa bet aes ha didrabas da zisevel anezhi. Ouzhpenn-se e teske mat er skol. Met evit bezañ koant ha fur, ur verc'h n'eo ket da vezañ dalc'het digant ur glorenn verr, anat deoc'h. Setu m'o doa divizet he zud da lesker anezhi da vont da zañsal ar sadorn-se. En em gavet ar sadorn abardaez-se neuze, setu Anna aet da azezañ dirak an ti da c'hortoz. Da c'hortoz he mignonez Anjela a yoa da zont da gas anezhi da Verven. Anaout a rit tud Sant-Seo Berven? Ya, bon, e Berven ez eus daou dra dedennus, da nebeutañ. Un iliz brav, un iliz vrav meurbet hag an Neptun. An Neptun a lec'h da zañsal. Da Sadorn da noz 'vit ar re yaouank, hag da Sul goude lein evit ar re gozh. Setu neuze Anna e oa da vont da Verven. Hag aze e oa prest abaoe pell zo. Lakaet he doa ur zea ha ne oa charitezenn petra doa lavaret ha ne oa na re verr nag e re abalamour d'an dives da lesker war wel e divesker a dalveze ar boan gwelet. Hag e oa ket boutounet re uhel kennebeut abalamour er zea da vont da zañsal a rank lesker da ziskouez ar pezh zo dereat diskouez hag da guzhat ar pezh zo dereat kuzhat. Met dereat kuzhat, met dereat lesker da ijinañ ar pezh a zo kuzhet evel-just. Mat, setu prest evel ma oa, ne doa nemet en em lezel da aezhenn glouar fin miz Even neuze. Un aezhenn glouar leun a bromesaoù. Hag dre ma oa oc'h eureal evel-se ec'h en em gavas he zad. Azezañ a reas en he c'hichen hag gant tresoù un tammig nec'het war he zremm e krogas evel-henn. Anna, ya, va zad, oh, pegen brav an abardaevezh, n'eo ket 'ta? Ya, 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 fin, gouzout a ran n'eo ket diouzh doareoù an amzer a-vremañ, met c'hoant oa da gaozeal ganez deus emberr, aon er bal. Ah ya, petra 'ta? Ben, evit komañs koant evel ma 'z out, ec'h en em gavi gant ur bern paotred yaouank tro-dro dit, kea. Hag an dra a gave plijus met an dra zo normal. Hag normal eo d'an dud d'an oad a peus aze d'en em welet emo-se. Ah ya, bon, ya. Hag e vi e senti un tamm fouge ennon da c'houde pa vi pedet da zañsal gant unan anezho. Ha 'michañs e vo unan jentil ha brav. Bon, ya, ya, mat, mat, va zad. Ha n'eo ket tout. Startaat a raio ac'hanout hag aze e santi da galon o skeiñ kreñvoc'h en da greiz dre ma vo o vont gant ar muzik emañ-se. Ya. Hag moarvat, dre ma tremeno an abardaevezh, e teuio ho korfoù hag ho sperejoù da dommañ, dre forzh dañsal ha douset. Hag neuze ho po c'hoant da vont da bakañ ur bannier fraezh e sioulder an noz. Hag aze e senti da galon da deneraat dre ma lako e vrec'h dezho tro-dro dit emañ-se. Ya. Hag da c'houde e senti da galon da lammat abalamour ma bon tostoc'h-tostañ d'an eil diouzh egile pokañ a reoc'h hag oh, Anna ne wele ket fin sarmonezad. Hag pokañ a reoc'h met o va merc'h diwall. Petra c'hoazh, a lavare Anna en ur sevel he selloù war-zu an oabl evit diskouez he enouamant. O va merc'h, diwall neuze, diwar d'an dorn kleiz, 'balamour e-keit ma vezoc'h e-kreiz ho pemp plijadur warn-ugent, aze e yelo an dorn kleiz da durlutañ warnot partout. Oh, diwall va merc'h, e dañjer bras evit ar mare-se, diwall bras. Oh, betek sal, betek ma taolfe ar paotr an dizenor war ar familh. An dizenor war ar familh? Alato! Da ket o vezañ trubuilhet gant an dra-se, me ouio an doare, dañjer ebet, lavaran dit. Hag d'an ampoent-se e oa Anjela en e gaout. Setu Anna taret war-zu an oto hag o plantañ war an dachenn an tad, e sarmon hag e anken. Setu bon, an tad a oa fichañs a-walc'h en e verc'h e gwirionez, met an enkrez a chome memestra. Setu ne oa ket evit mont da gousket ken na vije distroet d'ar gêr. Ha setu en em staliañ a reas dirak an tele da c'hortoz Annie. Hañ, hanternoz pase mat a yoa pa zo en em gavet er gêr. Ah, va merc'h, tremenet 'peus un abardaez vat? Oh, super, dispar! Un abardaevezh disheñvel eo bet. Ya, kont din 'ta, hein? Oh, an traoù zo tremenet dre vras evel ma peus lavaret. Aze omp en em gavet gant mignoned ha mignonezed, ur blijadur a yoa. Kavet 'peus ur paotr unan bennak da lakaat ac'hanout da zañsal nesañ? Oh ya. Dañset 'meus pas tout gant Jérôme. Ur paotr jentil, laouen, ur blijadur a yoa e gompagnunezh. Hag estreget dañsal ho peus graet, hag endalc'has an tad gant un ton fri-furcher. Ya, bet omp er-maez, 'balamour ma oa ret omp er sal, hag aze e oamp azezet tostik-tok an eil diouzh egile. Oh, hag peger brav, peger c'hwek eo yoa e o vriata ac'hanon ha me kostezet va fenn war e skoaz. Ah, ha poket he deus din. Oh, ma Doue, poket em eus dezhañ, poket hon eus, poket hon eus. Hag evel ma peus lavaret din, aze eo kroget e zorn kleiz justamant da durlutañ partout warnon. Hag e alan klouar o c'hisañ va skouarn evel-se. Oh là, ur gridienn evel ur c'hrenn-douar zo diskennet betek traoñ va c'hein. O va zad, ne oan ket evit en em virout ken. Filet 'm eus e baltod, divoutounet 'm eus e roched, digoret e vragez. Ah! Me an hini eo 'neus dizenoret e familh.